T-Racers Turbo Tuning Teams. 33 Speed King. Natjecatelji, požurite! Utrka u džungli će upravo početi. Speed King ne smije zakasniti. U pravi tren. U pravi tren, Speed King, svi su piloti već otišli, ti si zadnji ostao. Tako mi svi, banana, moram se požuriti. Stanka kod kutija za miješano utrkivanje. Idemo poboljšati naše aute. Kutije, nitko neće modificirati moj auto. Zaluđeno zlatom, mi odlazimo. Stanka kod kutija za miješano utrkivanje. Ubacite svoje vozilo i poboljšajte ga s novim moćima. Iha! Moj auto je spreman za velike postolovine. Ovaj auto je nezaustavljiv. Kutije za miješano utrkivanje, ovo mi je prilika. Ovaj je auto prava zvijer. Smiri se, majmune. Pobjedit ću u ovoj utrci. Hej, Speed King, možda dobiješ bananu za utješnu nagradu. Vidjet će oni koliko smo opasni, ja i moj prednji dio gladna džungla. Gladna džungla, prava biljka mesošerka na kotačima, prednji dio koji će pojesti tvoje neprijatelje. Ne! Što je ovo? Tvoje me biljčice neće zaustaviti. Jesi li sigurna u to? Tajni napad Bambus Sprint. Bambus Sprint. Posadi odmah rastuće bambuse i ostavi protivnike iza sebe. Kako taj bambus raste tako brzo? Ja sam Speed King, kralj džungle i T-Racera. T-Racers Turbo Tuning Teams.